SMM xaphooma soorrora. Hasbi Rabbi Jallallah ma fi qalbi ghayrullah nuri Muhammad sallallah la ilaha illallah. Bismillah Assalatu wassalamu ala rasulillah Ayirradda Assalaamu Aleykum Warahmatullahi Wabarakaatuh Waba'd Salaatu sharxe aana hee'noommonka xiinxallitinayi qaagginayi salaatinkere hasaambayi hee'noommo. Salaatinke mamii dayinoro affinoyi? Nabiyyichu samaye ha'reenna samayete uyinoonnisiho yinoommo. Nabiyyichu abbi kawa disammee jammarewona Jibriili jammare uyinosiho yinoommo hiitto sagada noosiro. Jibriili sagachisheennano diagurewona isino wombarete fule kaeentinni hiittoo sagada noosiro sahaabootaho leellishiho gede hasaamboommo. Ko salaatira sharxenna waajibaatunna ruknunna sunane noosi yinoommo. Kuri giddo mitto agurrummoro salaata horonta hunaahuno no, xeisaahuno no, taru taruisi la'neemmo. Sharxesi maati yinayitewa hee'noommo. Sharxesi umikkiti xahaaraho yinoommo qaagginayi? Xahaaru mamii jammaraa yinayitera istinjaa'u minii jammarroommo. Istinjaa'u mininni way hee'rinkero wayinni way hoogiha ikkiha ikkiro kinchunni woy kincho takka'aarinni sase, onte, lamala ikka noosi yinoommo. Kuni manchu keeraanchimmasi gara isi afeewona umisi garinniiti la''a noosihu. Diinete afoo mittu manchi ofollaa woyte hiittoo siyaasiro guuqaasiha isooti afaahu. Xeeninnatekkira mitoho shuma rakke gooffanno way shuma beteley mitoho keeshshitanno hattee umosiiti xiinxalla noosihu. Kayinni iseno batise shakkanni Sheexaanaho waalcho fana dinosi. Kayi xiniqqaaqe assa hasiissanno. Waa hoogiro waa takka'ahu maati yinannita hasaamboommo affinoyi? Layinki xahaari maati yinummoha ikkiha ikkiro mito xahaara gundoommo. Layinki xahaari bisu hayishshira lowo yanna isliminnu giddo hadathal asgharinna akbar yinanniri no. Lowo xahaaranna shiima xahaaraati yinanniri no. Lowo xahaari maati yiniha ikkiha ikkiro biso hayishshiishaareeti. Hakkuno mittu manchi galtesi ledo Maganu ayirriso'nena, akramakumullah, galtesi ledo galiha ikkiro, xaado tafaxroawe xaado lame taqaaraane tsootu mimmitinsa ledo fatsantaariha fatsamiha ikkiro, woyim dammo haaqeetenni labbaahu meyaate ledo sayinsuhu gede jawaawurriha ikkiha ikkiro, meyaatino hattonni gaxxamesiha ikkiha ikkiro, giddonsanni tafaxroawe ikkinohu fasaashe giddo fultuha ikkiha ikkiro, wo'ma bisonsa hayishshidhanno, mittuwi gatiikkinni. Mittu danachinsano culunqinsano gatiikkinni wo'ma hayishshidhanno. Tini lowiidi xahaaraati yinanni. Konne xahaara hayishshi'nanni wote mitti hasiissanno. Xaadooshshu mito wote fasaashe fultaa yoommo'nena, hakku wayi giddoo fulaari fula nafa hoogiha ikkiha ikkiro, lame taqaaraane ikkitino tsooti, lamu taqaaraane meyaatinna labbaahu xaadooshshe assituha ikkiha ikkiro, giddonsa fasaashe fultono fulano hooggona, xaadooshshu callu kalaqamasinni hayishshi'ra gidde ikkitannonsa. Hayishshi'ra gidde ikkitanno, Labbaahurano meyaaterano bisonsa baala hayishshidhanno. Meyaati hayishshidhanno wote dananchose rigidde dihayishshidhanno. Dananchisera sase hige calla waa duntanno. Mayira dananchu barru baala hayishshi'nanni daafira goofaa daafira danancho riginde saamunu hayishshidhe diyinanni. Sase hinge calla waa duntanno. Sase higge hoowise haadhe haadhe waa duntanno. Baamba ikkiro baamba fante umisera way du'namaa gede calla assitawo. Mayra rigiddanna umise tatta'aakki gede isliminnu aana qarru nookki daafira. Mancho bagisaarenna goddaasaare isliminnu ajajaakki daafira. Labbaahu dammo bisosi baala dananchosi wo'mankare saamunu hayishshiro dinayisina wayinni bisosi baala iillishe hayishshi'ra noosi. Lame higge sase higge yinayiri dino. Bisosilla way iilla noosi garunni. Shame bisisi waa adha noosi. Tini giddeetaho. Tenne hayishshi'ra hoogiha ikkiha ikkiro hakkoye duumbaa noori di''ikkannona. Meyaatano ikkito labbaahano barru lame sase shoole onteno kistatetinni kassatantuha ikkiro hayishshi'nannihulla mamooteeti yitiniha ikkiro mittu minaanninna minaama woy itiyyenna gaashshe togoore fatsantuha ikkiro hayishshi'ra noonsahu mamooteeti yiniro subete albaa kassatammore ikkiro sube salaatira ka'a woyte hayishshi'ra noonsa. Subete duumbaa kassataminoha ikkiha ikkiro Qarru dinonsa zuuru geano hayishshidha hoogeenna qarru dino hayishshidhahulla salaatahooti woy quraana qara'ateeti woy maskiida eateeti hattoori kassatame hee'reenna salaata maskiida ea dichaallay quraana angate amande qara'a dichaallay qaaluno qara'a ho'litino olamaa'ootu leellaa noo'ne hakkuyi gobbaa ikkiyorira hayishshidha giddeetaho yinayiri dino lemisaale hattoori hee'reenna woy isliminnu janaabaho yinanni janaabu hee'reenna baatto kaxxitoosi sagale ittooti hattoori yinayiri dino. Hayishshi'nannihu maahooti? Ibaadahooti. Woy Makkate heedhittoro Makka xawwufateeti, Quraana qara'ateeti, maskiidaho ofollateeti. Leellaano'ne salaata sagadateeti. Hakkoye gobbaa ikkiha ikkiro daddalokkino dadda'lattora qarru dino. Salaatikkira atto yitella haashshi'ratto, hasiise yannaralla haashshi'ratto. Tenne xiinxallitine amadde lowo yanna. Tini hadathal woyim hadathal akbar yinannite. Jawiidi xahaaraati yinanni. Tini qaxxaltuti shiimiidi xahaaraati. Shiimiidi xahaarire wole hasaamboommo. Tenne egere mangade'ya mitte qaagise saeemmo'ne. Itiyyeoora jawiidi xahaaraati yinannihu maati yitiniha ikkiro, woraawete meyaa beettora daannori no. Hatte mundee daggu yannara, hatte mundee heedheenna maskiidaho ofolla difajjamannose. Aganu aganu daggaati pirogiraamete yinanniti yawo baalunkuwa nooreeti Maganu kalaqootina. Ee, Quraana qaalu qara'ate aana olamao aana babbadooshshu noona hattee akkawawe'no sheekooti ledo hasaabbinayi. Bayoon maskiida ofolla dichaalaho, Makkate xawwofa dichaalaho, salaata sagada dichaaltaho ise. Mamooti geya sasu barri uurrara chaalaho, lemina shoole saate uurrara chaalaho, tonaa shoole barra keelara chaalaho, sasu barri shoole lamalu barri mannu gari babbaxxaaho hakkurichi. Wor ababaho yinayiho woyim haydete yinayi Arabinyunnina. Kuni goofi yannara diwona gede waa dunto udananchisera yinannina garu hayishshi'ra noose. Lai badooshshe. Ku'u barru baala haashshidhaa daafira waa calla dunto dananchisera yinoonni. Xa kuni kayinni woy aganu mitteege daannoha ikkino daafira siraatu haashshidhanno. Hayishshidha geya minaannise ledo xaada difajjamannose. Isino kisasira dasira haraabaho. Wona yuummo'nere ibaada diloossawo. Hakkoye gobba noore mittore hoolaaseri dino. Mitturi hoolamaaseri dinona iseno habbinoonte qaagge. Sayikki damo meyaa beetto ilte heedheenna fultaa mundee no. Hattee mundee gooffa geeshsha iseno mittu barri gooffara chaalaawo, abzaanyu shoylu barri gooffaati hatti mundeena. Hage geya Quraana wona yuummonte gede angate kissoonke noonni qaaluu qara'onso qara'oonke yinayitera olamao babbaxxitino assaawe noonsana abzaanyu qara'o qarru dinose yinayiwa martino. Minaannise ledo xaado difajjamannose, Kaabatenna wona yuummo'ne ibaada diloossanno. Iseno hakkoye kawa salaataseno disagaddanno, salaataseno soomano disoontanno, ibaadate yinannire martore diloossanno, hakku sai kawa qoltanno. Ko mereerolla tini woru wona yuummo'neti woru aburunnitino sooma ikkiha ikkiro soomu yannara disoontanno, soomu saeenna kaffaltanno. Salaata kayi dikaffaltanno, mayira? Ayirrase daafira. Allah asse shaqqishewo gara la'e. Galatu iillo kalaqaanchinkera. Ko garii sayinsummoro Hadasal akbar yinannihu konneeti. Asgariwa hingummoro wona xahaaruu jammarre uduuwa dangeemmo xa. Uduuwa dangeemmo wote uduu hiitto assama noosiro nabiyyichu sahaabootisira leellinshoonni. Sahaabootu Usmaani ridwaanullahi ta'ala anhu nabiyyichu balli, nabiyyichu baxillaanchi, nugusa ikke marrai yannara waa abbe''e yii. Waa abbinita hizbe albaa gamba asse ofolle udu'a assi. Ayeooraati afoo jajjabbaho lowiddaannu mannira. Asse gudi kawa togootiwe udu'u assi'nannihu yee. Ani nabiyyu assi'ranna togoo laoommona ki'neno togoo assidhe yii. Udu'u assi'ra majammara saseenge anga kayishi'neemmo, kuni sunnaho. Hakkii ka'a saseenge afoonke lulluqanteemmo, sanonke giddo qoshaasha fushshineemmo, kuni waajibaho yitaawa martino ulama'u disunnaho yitino. Hakkii sayinse albanke wo'ma albaho yinanni geya dananchu gobbaa nooha albaho yinanniha siraatu waa iillinsheemmo umi wayinni. Mitu mitu manni umiha alba kisiise Layinki wayinni bisosi iillisha dihattooti. Xiinxalli. Umi wayinni uma haa'ritto albikki aana woratto waa albikkira siraatu iillishatto. Saseegge assi'ra, lameegge assi'ra, mitteegge assi'ra chaalatto qarra dafi'rino. Mitto mitto calla kuloommo'ne. Hakkoye alba hayishshi'ritto dumbaanni qaniiticho angakki cigilekki geeshsha siraatu fanu basi gatiikki assi'ratto. Gurachonni aansatto. Tenne hakkii ka'e dananchokkinna maccakki mittee kisiisatto. Meyaatano ikkino labbaahano umiidinni koye sammonkenni jammarre eeli quchinke geya massineemmo anganke waayinni yaa kisiinsanni badheeginse massinummo duumbaanni qolle albira qolle abbineemmo. Leellaa noo'ne? Hatto assine waa wodhinummoha hatto assine badhira qolle massine qolle abbineemmo. Dananchu hee'ronkeno hoogonkeno, shurrubbuno hee'ro shurrubbuno hoogona qolleemmo. Minaalbaata umo usudhinoommoha ikkiha ikkiro, babbaxxinorinno woy ximxameteno woy shaasheteno usudhinummoha ikkiro, shaashe'ne tirre diyaamammeemmo. Noowa hee'reenna lafanne aana qolle xiimbe massineemmo yaate. Tini umu kisiisaati. Tartiibu leelli'ne alba hayishshi'noommo, angayiwa dangoommo. Anga hayishshi'ne ka'ne lekkawa marrummokki dananchonke kisiinseemmo. Tenne qaniiticho lekkanke hayishshi'neemmo. Tartiibanna muwaalaate yinanni konne sharxe abbinoonte. Guracho lekkanke Konne miqicho shiimare alee qolle sayinsa hayishshineemmo. Miqichu hakku lekkankera nooha woriidiha isii aja dinosi. Isi woro ikkiha ikkiro udu'u diichaalamawo. Miqicho shiimare aleenni hakkoye mogolete yinannita alira fullummokki shaalashsho bate hayishshineemmo. Neeticho hayishshine sa'nummo gedensaa guracho hinge hayishshineemmo. Kuni udu'u sharxeeti. Konne udu'u assinummo kawaa mayi gatiyya xa uddanonke uddi'neemmo. Sutraho yinanni. Layinki sharxeeti. Mitto sharxe gundoommo. Xahaaru yaa. Layinki sharxe maati yitiha ikkiro uddi'rate. Salaata sagadate albaa uddi'neemmo woyte gulichu ali mudukkinke wori horonta leella dinosi labbaa beettira. Meyaa beettora mittisewini leella dinose culunqichise hattaa culunqichise. Wo'masewa uddi'ra noosi albasi agurranna. Albase dammo guggu'litawo mamooteeti? Wolu labballi ledo seeriha ikkirooti. Wolu labballi ajinabiyye heedhuro albaseno guggu'litawo. Mageya ayirriyoro la'e jarana'ya. Salaatise aana sujuuda qassaa gimbaarase fa'nitaata nafa ajinabiyye wolu labballi hee'riha ikkiha ikkiro guggu'litona yitino ulamaa'ootu. Ninkena halallaho fannaa ha'neemmori, dikkote fanne ha'neemmori, sargeewa wi'layiwa albanke fanne ayino la'annanke ha'neemmori hiikka ikka coyi? Tini ulama'u wodhitinote. Wole dammo hakkii sa'uta sutra meyaa beettora wo'ma bisoseeti yoommo, labbaahura gulichonna mudukki mereero noohu sattarama noose noommo. Hakkii qollummoro mayi gatiyya? Sutra diassinoommo, layinki sharxe gundoommo. Sayikkihu maati yitiha ikkiro, qibla hingeemmo, xa salaata sagandammoraati Maganinkera. Qibla hingeemmo, Maganu muslima mitto assate mitto aqxaaca higgine sagadde yinonke. Hakkuno mamaati? Makkate. Makkate mule noo manni Ka'aba la'anni higaa sagadawo. Xeertote noohu Ka'abate aqxaaca hige sagadawo. Arrisho arrishshote mawuca qaniitira qo'le, magba gurara qo'le mereeroho hige sagadawo. Sameeni yinannihu gede yaate. Hakkira hige qibla uurrawo. Uurri gedensaanni mayi gatiyya xa? Takbiiratal ihraame assawo. Ma yawo? Allahu akbar yawo. Wolu mannooti niyya neeyyatto yitewo niyyatenni hasaambe sa'noommo. Sagadammoraati yinanni. Tennena Allahu akbar yaa salaatu magbiyaati. E'nummo salaataho yaate. Salaatanke ihraame assinummo kawaanni mayi hasiisannonke? Chaallummoro iftitaha yinanni zikire no ise qara'neemmo. Chaala hoongummoro Faatiha qara'neemmo. Faatiha qara'neemmohu mayi jammarreemmo? A'uuzu billahi mina sheyixaani rajiim giddo yine bismillahi rahmaani rahiim qaalu yineemmo. Qaale difushshinena giddo wona yuummo'nente gedella babbaxxitino assaawe noona xawo fushsheno yaa chaallayi kayi waannu nabiyyuwi dayinonkehu wodanu giddooti yineemmoho yaate. Tenne Bismillahi Rahmaani Rahiim yinannita wodaninke giddooti xawo fushshinummokki yineemmo yaate. Bismillahi Rahmaani Rahiim yinummo kawa Faatiha qara'neemmo chaallummo geya. Faatiha qara'neemmo woyte turgume noosina Faatihu kuni Allah subhaanahu wa ta'aala anenna borojjichi'ya mereero nooho yinona taalisi aneho yinona taalu daratisi taalu darati'ya borojjichi'yaho yinona hiittoonni beehinke yinayita ninke hanni noonke ustaazooti ledo hasaambo xiinxalli Salaatu anenna borojjichi'yaho yino. Taalu darati aneho, taalu darati borojjichi'yaho. Allahu Akbar. Salaata anenkenna Maganu mereero beeqqaashshe assiyonke. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin Arrahmaani Rahiimi Maaliki Yawmiddiin Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin yineemmo geeshsha Maganu dirshaati. Hakkii qaxxale waladdaalliin aamiin yineemmo geya noohu dammo ninke dirshaati. Maganunna ninke mereero beeqqeashshe ikkino salaataati. Sagandeemmo. Kuni ninkenna Maganuha ikkasi salaatu aana Faatihu aana qaangaa saganto qaxxaltaata wole pirogiraame hala'linshe la'neemmo geya Maganu keeri ki'ne ledo ikko. Macciishshinoommote loonseemmo manna Maganu assonke. Halaalu salaata sagadaa mannooti ledo Maganu assonke. Sagaxxinoommote Maganu albaa jaza adhitaa borojji ledo Maganu assonke. Wa akhiru da'waana anil hamdulillah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullah. حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله SMM Xaphooma Soorrora.